Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul mukarramin, para kiai, para tokoh masyarakat, para asatid, wabil khusus Al-Mukarram Habib Muhammad Yusuf yang saya hormati, Ketua Yayasan, malar moghâ beliau walaupun sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena orèng sakè' ka'dinto mènangka ujian dâri Allah kaangghuy èpatèngghi dârâjhâtnya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ para tokoh masyarakat, jamiah hadrah, juga para hadirin hadirat yang berbahagia. Alhamdulillah, kita syukur Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'dimma malem ka'dinto bisa pol-kompol sadhâjâ kaangghuy ngajhi dan berselawat. Memang orèng Blimbing ka'dinto, memang kaulâ serrèng kaundangan ka'dinto selawat ca'èpon samalem sunto'. Kaulâ pernah ka'dinto mungkin apa du kalè nèka, Blimbing nèka. Pokokna èssèna selawat. Ka'dinto saè, soal ajogèt sakonè' ta' masalah, sè pentèng jhâ' sampè' tongkèngnga pakatong ka orèng. Mon tongkèngnga pakatong ka orèng dhâggi' nèka bahaya. Lha, ponapa nyebabèpon? Karena kalabân bâdâna selawat samangkèn ka'dinto, majelis selawat, alhamdulillah mangkèn musik-musik nèka mangkèn pon gulung tikar. Dhâng kaulâ ghi' bhuru lèbât ka'dinto nèka bâdâ musik sobung orèngnga. Tapè ketika nèngghu pangajiân ka'dinto samangkèn selawatan luar biasa yang rabu ka'dinto. Nèka nojjhuwâghi jhâ' saongghuna samangkèn masyarakat nèka pon senneng dâ' ka pangajiân dan juga senneng dâ' ka selawatan. Karena selawatan ka'dinto sanajjân terro èalemma, misalèpon maca selawat ka'dinto, misalèpon terro kamantowa, misalèpon manyaman sowarana, walaupun ta' nyaman, misalèpon, maka tettep ollè ghânjhârân. Tapè manabi maca sè laèn, manabi ta' èhlas terro èalemma, bânnè ollè ghânjhârân, tapè ollè èghânjhâ jhârân. Dhâddhi, dhi ka'dinto kita nèka sokkor èparèngè senneng kaangghuy selawatan dan juga pangajiân. Bân Blimbing Sari nèka satu-satunya dhisa, kecamatan, ghi, dhisa sè palèng senneng selawatan è ka'dinto nèka. Karena kaulâ pernah pangajiân ka'dinto tello kalè, ta' kalè, empa' kalè nèka. Èssèna selawatan sampè' ca'èpon jam 2 malem. Karena bi' jam 2 malem kaulâ palèman kaadâ'. Kenapa? Katondu. Dhâddhi panjhennengngan dhâggi' jhâ' ambu pagghun selawatan ka'dinto sampè' jam 3 malem. Dhâddhi sapè-sapèna nèka ditelpon, lagghuna jam 8 nèka pakanè ka'dinto. Nèka dhâggi' bhâkal èbâsto sapè. Dâ' emma towan roma nèka, ma' ta' èberri' dhâ'ârân ca'èpon. Ternyata selawatan lem-malem pas maca, pas katondu katèdung ka'dinto. Para ajunan sadhâjâ tenggal molja'aghi. Alhamdulillah, ka'dinto bâdâ pendidikan. Manabi di sèttong tempat nèka pendidikan, maka tempat nèka mènangka èsareng ca'èpon Adhimul Muluk, ka'dinto termasuk ratona di bhumè. Orèng sè morok, sè ngajhâr, mulai dari RA, TK, Madin, sareng juga tahfidz center, maka ka'dinto tempat nèka, nèka termasuk tempat sè palèng molja dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân tempat ka'dinto akan menjadi saksi nanti di hari kiamat kita ketika kita masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan tempat ka'dinto, sè tempatè pangajiân, sè tempatè pendidikan ka'dinto, bhumè nèka paghi' sè panjhennengngan sè rabu ka'dinto, nèka bhâkal dhâddhi saksè è hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, saongghuna sè fulan, Ustadz Nur Wahyudi ka'dinto, sè rabu ka'dinto nèka ikut pangajiân, nèka nyaksèyaghi, nèka pamaso' sowarghâ ka'dinto. Tapè abhâjâng. Mon ta' abhâjâng, èngghi maso' naraka ghâllu. Èngghi 10 taon, 20 taon ka'dinto nèka dhâggi' buru pamaso' ka sowarghâ mon maso'. Dhâddhi, mènè ka'dinto parjhughân kaangghuy orèng nèka ngaollè èlmo barokah. Karena barokah nèka artèna atamba napa? Atamba bhâghus. Lagghuna bhâghus, tamba meningkat bhâghus terros nèka, itu namanya barokah. Orèng ka'dinto, wali santri kadhâng kala bertanya-tanya, "Ko' bânnya' orèng nèka, orèng biyasa-biyasa, tapè kadhâng kala ko' dhâddhi ulama, dhâddhi kèyaè, pottrana sukses ka'dinto?" Bâdâ neng di ka'dimma nèka di Jawa Timur, nèka bâdâ sèttong orèng andi' pottra nèka empat orang. Sadhâjâna nèka pendidikannya ghi-tèngghi sadhâjâ ka'dinto. Padahal orèng biyasa, bânnè ulama, tapè ma' tèngghi èlmona ka'dinto. Empat orang ka'dinto sadhâjâ doktor kabbhi. Doktor nèka bânnè mondhuk di kantor, bânnè. Nèka sakèng alim sadhâjâna nèka sampè' heran. Ètanya'aghi, "Napa kuncina ma' bisa sukses pottra panjhennengngan ka'dinto? Ta' meller, dhâddhi kèyaè sadhâjâ ka'dinto. Napa rahasiana?" Ternyata ca'èpon orèng towana nèka apèng onèng. Ketika mamondhuk pottrana, ketika pottrana nèka èpamaso' ka TK, ka madin ka'dinto, ngoca' dâlem atèna, "Tang ana' bhâdhân kaulâ nèka èserra'aghiyâ dâ' ka kèyaè, èserra'aghiyâ ka para ustad, walaupun nèka bâdâ salana ustad nèka kaulâ sapora'aghiyâ. Walaupun ana' kaulâ nèka adalah ta' sala ka tokol, kaulâ èhlas dhunnya akhèrat ka'dinto." Nèka adalah kuncina kaangghuy sukses, ngangghuy pottra ka'dinto sehingga menjadi sukses dhunnya akhèrat. Napa polè pas pamondhuk misalèpon. Karena orèng sè mondhuk ka'dinto nèka bâdâ è ajunanna kèyaè. Kèyaè ka'dinto sè ariyadha'aghi, sè malemma èpowasaè, sèyangnga èpowasaè, malem tahajjud ka'dinto, la nèka yang bertanggung jawab. Artèna kèyaè ka'dinto jhâ' sangkèngnga ajâm nèka napa? Bâdâ tellor neng è pataranganna ka'dinto èremmè ka'dinto. Nèka seperti itu. La nèka bâdâ sèttong dulu, ada seorang santrè. Santrè nèka karena noro' dâ' ka ghuruna, dhâbuna ghuru ka'dinto, èpakon palèman. "Bâ'na, Cong, satèya molè. Bâ'na patè'è eppa'na è bengkona bâ'na. Ya' ghibâ laddhing." Bi' peddhâng ka'dinto. Takerjhât sè ana' ka'dinto. "Adhu, kadhi ponapa? Dhâng kaulâ soro palèman èpakon matè'è tang eppa'. Eppa' satu-satunya ka'dinto soro patè'è ka'dinto nèka. Bâ'na satèya molè, poko'na patè'è eppa'na bâ'na. Berangkat bâ'na satèya." Ternyata betul, ketika berangkat nèka dâpa' ka compo' ka'dinto, mèkkèr ka'dinto. Sampè' molar, "Ya Allah, karena demi ghuru abdhina nèka siap matè'è tang eppa' ka'dinto. Tapè jhâ' matè'è ongghuwân, jhâ' kantha tèroè nèka lagghuwân pas matè'è ongghu nèka." Onèng-onèng ka'dinto, patè', bismillahirrahmanirrahim, patè' ongghu ka'dinto. Ternyata bâdâ dâlem kasor ka'dinto, è ranjang ka'dinto. Ternyata pasèra ka'dinto? Ternyata adalah sè èpatè'è nèka pasèra? Bukan bapaknya, tapi ternyata ibuna ka'dinto diperkosa oleh orèng laki-laki yang lain ka'dinto. Akhirnya napa? Èpatè'è ka'dinto. Setelah mella' ka'dinto nèngghu. Aduh, alhamdulillah, ternyata bâdâ tang eppa', ternyata eppa'na orèng laèn ca'èpon sè maso' ka bengkona ibuna ka'dinto. La nèka nojjhuwâghi jhâ' songghuna noro' ghuru nèka pastè salamet. Makana noro' kèyaè, noro' ghuru, noro' para asat, ustad ka'dinto, la nèka pastè salamet. Ca'èpon hadis adhâbu, "Man qallada aliman faqad salima." Pasèra orèng sè noro' dâ' lampana ghuru, orèng alim, faqad salima, maka orèng nèka pastè salamet ka'dinto. La nèka bâdâ jhughâ sèttong orèng. Santrè nèka mondhuk 12 taon. Karana mondhuk 12 taon ka'ènto, ternyata bapa'na nèka adhingghâl dhunnya, èsoro palèman ebhuna ka'ènto. Ca'èpon kèyaè nèka, "Antos ghâllu bâ'na jhâ' molè, engko' ghi' istiharah. Apa bâ'na lakona dhâggi' ketika pulang dâri pondhuk, apa bâ'na lakona?" Ternyata hasèl istiharahna kèyaè ka'dinto napa? Èpakon noro' lampana bapa'na lakona ka'dinto. Palèman ka'ènto pon dâpa' ka ebhuna pèng onèng rahasia, ternyata bapa'na nèka napa? Lakona ngèco' sapè. Akhèrra napa? Ètatta' orèng, akhèrnya matè, matematika, matematiku, matè ongghu. Jhâ' ngèco' sapè. Dâpa' ka compo'na nèka langsung, "Bu, kaulâ nèka èpakon kèyaè noro' lampana tang pa' sè lakona dhâng kaulâ ka'ènto." Langsung molar. "Bâ'na, Cong, jhâ' marara, Cong, bâ'na molè kodhu teppa' bâ'na." "Ponapa, Bu? Kaulâ èpakon noro' bapa' lampana ka'ènto." "Bâ'na tao, bapa'na tinggal omor gara-gara bâ'na ngèco' sapè, ètatta' orèng Blimbingan èkanemmè, alias cèthagghâ togel kabbhi, alias matè." Akhirnya, ta' bisa ka'ènto, Bu. Nèka èpakon kèyaè abdhina ka'ènto. Èpakon kèyaè. Akhirnya betul, nèngghu ka dâlem lamarina nèka, bapa'na nèka, cem-macem bân tassa nèka. Tassa pa' nèka, lamarina nèka, bânnè essèna HP bânnè. Kunci apa? Kunci T. Tokang anona labâng ka'ènto, mokka'na labâng, tading lengkap ka'dinto nèka. Akhèrra karna èpakon noro' lampana ghuru ka'dinto nèka, akhèrra siap-siap lem-malem nèka. Mon mararè engko' lagghu malem, siap-siap entar operasional, operasi ca'èpon. Nèngghu è dhisana nèka bâdâ orèng kaya raya ka'dinto. Nèka yang mau dirampoka waktu malem ka'ènto jam 2 malem. Akhèrra betul, waktu jam 2 malem nèka pon berangkat ka'ènto, maca bismillah ghi', ghi' istikharah ghi', belum santrè. Dâpa' ka dhisa nèka, maso' ka dâlem kamarra ka'dinto, tempatta nèka, makompol emmas, makompol pèssè bânnya' ka'ènto, mètong, napa sè èbitong? Zakatta. Nèka ta' zakat ca'èpon nèka. Onèng-onèng ton romana nèka kalowar. Malèng ca'èpon. Èngghi pon, jhâ' ghighir kaulâ nèka memang malèng. Ma' bâdâ malèng sopan ca'èpon nèka, nondhu' malèngnga ka'ènto nèka. Adhu, bârâmma ghi' ngodâ dhâddhi malèng ca'èpon nèka. Malèng, èngghi, Bu, kaulâ malèng nèka. Mangkèn, jhâ' kabhuru ghâllu. Torè, panjhennengngan samangkèn ngala' udhu, ma' abhâjâng tahajjud. Adhu, ma' bâdâ malèng tahajjud ca'èpon nèka. Ètengghu ka'ènto tahajjud terros sampè' sobbhu nèka, ngimami dhâddhi salat sobbhu bersama-sama ka'ènto. Pas mèkkèr, "Bâ'na malèng, Cong?" "Èngghi, kaulâ malèng." "Bâ'na kan ghi' ngodâ, ma' dhâddhi malèng?" Mara ka'dinto, "Dhâng kaulâ èpakon kèyaè nèka nèroè lampana eppa'na dhâng kaulâ. Pa' kaulâ nèka malèng. Dhâddhi kaulâ ngèkotè eppa' ka'ènto lakona nèka." Akhirnya, ponapa? Ketika ka'ènto ngèco' kalagghuwânna nèka, langsung nèka diabhâjâng, pas mèkkèr marèna, "Bâ'na mondhuk apa endâ'?" "Èngghi, dhâng kaulâ mondhuk." Akhèrra tertarik, akhlakka bhâghus, kemudian sopan orèngnga ka'dinto, ternyata tertarik sè ton roma ka'ènto eppa'na nèka bân ebhu'na nèka. "Buh, bârâmma jhâ' sè kamanto ghânèka kalè ka'dinto." Ternyata betul, andi' pottra duwâ'ân, sèttong omor 17, duwâ' 19. "Cong, bârâmma, Cong, bâ'na cè' bhâghussa, bâ'na èkamanto engko' bâ'na. Bâ'na pèlè ana'na engko' duwâ'ân. Apa terro kacangnga, apa terro kolè'na?" Onèng. Terro kacangnga tapè ta' terro kolè'na. Terro kakacangnga tapè ta' terro kalè'na. Bâ'na pèlè, apa lè'na, apa kaka'na ka'ènto pèlè. Ternyata ètengghu sè kemma raddhinan. Adhu, ma' raddhinan sè ngodâ'ân ca'èpon ka'ènto. Sè la manès, raddhin. Sè la saratos ghi' laddhing. Sè la patot ghi' raddhin ka'dinto nèka. Akhèrra èpèlè alè'na ka'ènto. Èpakabin ka'dinto nèka, akhèrnya napa? Èpajâgâi pondhuk pesantren, pesantrenna ka'dinto bisa èbuwân samangkèn ka'dinto. Nèka napa? gara-gara orèng noro' ghuru, anona, dhâbuna ghuru ka'dinto, pastè salamet ka'dinto. Dhâddhi, mènta ka'dinto, nèka ca'èpon parlo selengan, anu, èngghi, selengan lagu, ghi. Karna nangalè ibu-ibu nèka ghellâ' nèka'an mangkèn bâdâ pangajiân neng-enneng. Dhâddhi, kaulâ pidatoa mangkèn èselengè bânnè kaghi, lagu nèka ghi. Satu lagu, dhâggi' kaulâ ceramah, berhenti. Silahkan lagu selanjutnya, musik. Tapè marèna pidato polè, ollè satu lagu, kaulâ pidato, ka'nèka ghi. Musik, silahkan musik. Tiada kalimat dapat melukiskan betapa rinduku kepadamu, Nabi. Tiada ibarat sebagai umpama betapa cintaku kepadamu, Nabi. Itu dapat kurasa dari kasih sayangmu, itu dapat kurasa dari ketulusanmu, oh Muhammadku. Cuma Nabi rinduku di dunia ini. Cuma Nabi rinduku di dunia ini. Tanpa Nabi sunyi kurasa dunia ini. Tanpa Nabi hampa kurasa dunia ini. Ya badrati min haza kulla tamani, madaihu amiran ulaka maqali. Ya badrati min haza kulla kamali, madaihu amiran ulaka maqali. Madaihu amiran ulaka maqali. Para ajunan sadhâjâ, tenggo majagi. Lagunya bagus sekali dari Rhoma Irama. Rhoma Irama nèka laguna banyak dari India. Bâdâ India yang bagus itu adalah mungkin bisa terjemahkan. Misalnya judulnya adalah Janam Meri Janam. Janam Meri Janam, Janam Meri Janam. Apa artèna? Nèka sè buru dilagukan ka'dinto nojjhuwaghi jhâ' songghuna Rasulullah nèka lengkap sadhâjâna. Maka Rasulullah nèka termasuk manusia yang paling sangat luar biasa, bahkan bâdâ orèng luar negeri nolès. Nolès ca'èpon makan terakhir. Dan nèka pernah Qatadah ka'dinto adhâ'âr bersama sahabat Nabi. Nah, nèka beliau nèka ketika èpakon adhâ'âr ka'dinto ta' kasokan. So mènom ta' kasokan. Napa ca'èpon? "La asyrab qabla an tasyrab." Ya Rasulullah, bhâdhân kaulâ ta' akan mènom sebelum ajunan mènom ka'dinto. Napa dhâbuna Rasulullah? Adhâbu, maka ca'èpon Rasulullah, "Orang syaqi syarbi akhiruhum." Orèng pemimpin ka'dinto adalah paling belakang adhâ'âr dan mènom ka'dinto. Lah nèka parlo jhughâ samangkèn nèka diterjemahkan oleh kita, terutama kita sebagai orang tua, kita juga sebagai ponapa, dhâddhi ghuru ka'dinto. Karena ketika ghuru ka'dinto cocok apa dari Rasulullah nèka, maka santrè-santrè ka'dinto, murid nèka akan menjadi sukses ka'dinto karena mengikuti lampaèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ajunan sadhâjâ, tenggo molja'aghi. Kemudian Rasulullah nèka termasuk manusia yang sangat luar biasa ka'dinto. Bahkan èsebbhuttaghi oleh orang Barat, orèng Bârâ' mengatakan nèka, apa kata beliau? "There is the main teacher in civilization culture except Muhammad." Apa artèna? Bhâsa Matali nèka. Bhâsa Blimbing nèka. "There is no best teacher in history in the world except Muhammad." Tidak ada guru yang paling baik di muka bumi ini dalam sejarah kecuali adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè palèng molja ka'dinto. Lha nèka, maka ghellâ' sè ènyanyèyaghi ka'dinto nèka nojjhuwaghi jhâ' songghuna Rasulullah nèka sebagai contoh kaangghuy kita dalam segala aspek. Bahkan Rasulullah nèka dalam keluarga pun bânnè ta' pernah ènger jhughâ Rasulullah. Rasulullah nèka jhughâ pernah andi' keluarga, rajina nèka kan bânnya'. Empat rajina nèka, lebbi dâri empat, sanga'. Mon kaulâ ghi' sèttong. Mon atamba polè ka'dinto, kabâtèr tako' èojhâk mattowa. Bânnè ta' tako'. Bâdâ kanca ètanya'aghi, "Anapa ma' ta' rajhi polè?" "Kaulâ tako' ka kaè." Bâ kaèna kan pon adhingghâl omor, bânnè kaè, kaènger. Tako' ènger ca'èpon nèka. Dhâddhi, nèka, Rasulullah nèka satu ketika èdemo oleh rajina. Èdemo jhughâ ka'dinto. Dhâddhi bânnè coma orèng Blimbing Sari sè ca'-ngoca' ka lakèna ka'dinto. Rasulullah nèka pernah èdemo. Kenapa? Karena bhuto dhunnya, tatangghâna kaya, andi' emmas sampè' semmas sampè' è sokona ka'dinto. Karena ka'dinto pon dâri kayana ka'dinto nuntut, akhirnya semua istri Rasulullah nèka nuntut. Akhirnya Rasulullah nèka dituntut oleh keluargana, istri-istrinya ka'dinto, Rasulullah nèka ngètek è dâlem. Ngètek ta' kalowar è dâlem ka'dinto. Sampè' Abu Bakar dâteng. "Rasulullah, ajunan saka'dinto apa ponapa karena buru abdhina ka'dinto Aisyah, dhigghâl bhâdhân kaulâ neng-anana'a." "Wahai Abu Bakar, palèman sampèyan, jhâ' no'-noro'. Mattowa jangan ngurusi lakona manto. Kadhâng keluarga car-kalacèr gara-gara mattowa noro'-noro' di dalamnya." Cocok, ghi? Oh, luar biasa. Kemudian besoknya lagi datang Umar. Sayyidina Umar datang itu, "Ya Rasulullah, ajunan saka'dinto nèka apa kenapa kena Hafsah? Dhigghâl bhâdhân kaulâ sè nokola ka'dinto nèka." "Ya Umar, molè, ini urusan sampèyan nèka." Tapè mon pas Ustadz Nur Wahyudi pas èghighiri ngoca', "He mattowa, jhâ' noro', palèman sampèyan." Èsoro molè nèka laguna. Akhirnya ponapa? Ketika itu adalah dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat Jibril noronnaghi, yaitu bahwa ayat Al-Qur'an, napa ayatnya? "In kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila." Wahai èstri Rasul, mon bâ'na terro dhunnya, fata'alaina, bâ'na ètoro'aghi ya bâ'na, terro mènta emmas, mènta pèssè, pèstè-pèstè èssè, èberri'a bâ'na. Tapè, "Wa usarrihkunna sarahan jamila," tapè marèna bâ'na ètellaka engko' kabbhi bâ'na, bân engko' nyarèya binè laèn. Mèreng Rasulullah ka'dinto, adhâbu ka'dinto, sadhâjâ mola èstri Rasulullah nèka ta' poron ètellaka, sè pentèng ta' terro ka dhunnya, sè pentèng ta' ètellak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè mon è Mojosari laèn polè ka'dinto. Èngghi pon, tellak ghulâ pon ta' ponapa, kemma pèssèna, dhigghâl nyarè lakè laèn. Ta' onèng ka'dinto napa bâdâ napa bhunten. Bânnya'. Oh, sè nyotonè bâ bânnya' nèka, nèka, nèka. Nèka berarti pengalaman kan nèka, nèka, nèka. Karena orèng odi' nèka penting, pèssèna penting. Ca'èpon orèng Blimbing Sari, pèssè, pèstè pès èssè. Pèssè, pèstè pès pangasè. Ad-dunya bid-duit, wa mad-duit illa sulit. Wa bid-duit jadi gesit, wa man lau duit pelit. Pèssè nèka penting. Dhâddhi panjhennengngan nyarè dhunnya nèka jangan dikira jhubâ', enḍâ', nèka penting. Orèng nyarè dhunnya nèka bahkan wajib ka'dinto. Masa ibadah malolo ka'dinto. Pernah suatu saat terjadi pada zaman Sayyidina Umar ka'dinto. Bâdâ sèttong orèng lakè' neng è masjid nèka ta' kalowar. Molaè sobbhu sampè' jam 9 ta' kalowar ka'dinto, awirid. Ètanya'aghi, "Sampèyan napa èlakonè kantos samangkèn?" "Kaulâ ka'dinto awirid." "Anapa?" "Ka'dinto nyarè rejhekkè ka'dinto, mè' bâdâ rejhekkè sè dâteng ka'dinto." Akhirnya ponapa? Èpangallaghi tongket ka'dinto, èbâtek cèthagghâ. "Ya ahmaq, goblok, budhu, kalowar. Innas sama'a lam tumtir dzahaban wa fiddatan." Saongghuna langngè' ta' bisa matoron ojhân aropa emmas bân pèssè ka'dinto, kodhu alako. Makana kadhângkala alakona penting. Orèng nyarè dhunnya nèka penting. Nèka jhughân èkot lampana Rasulullah ka'dinto. Sè ta' kèngèng tama'. Ollè dhunnya nèka panas. Tatangghâ mellè serba motor, ojhâng. Mellè mobil, maso' rumah sakit, diimpus. Tatangghâna naè' haji, matè. Alias matematika, matematiku, matè ongghu. Ka'dinto iri nèka ta' kèngèng. Tapè mon untuk kebutuhan hidup ta' ponapa. Tapè sè nyamana samangkèn kebutuhan cem-macem kan èngghi. Sè binè' nèka mangkèn ta' cokop. Sè nyamana nafaka nèka bertambâ'ân, pulsa ghi', HP-na duwâ'ân. Ghi' wifi. Ghi' skincare. Dulu kan ngangghuy napa? Bilikeran, ghi. Mon bilikeran ca'èpon nèka ker-ker ca'èpon. Dhâddhi bisa glowing, bisa matèra' ca'èpon nèka. Dhâddhi nèka penting jhughân. Bân orèng nyarè dhunnya nèka bânnè jhubâ' bhunten, bahkan nèka bisa ollè ghânjhârân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka bâdâ sèttong orèng. Orèng binè' ka'dinto malarat lakona, alako ka'dinto, tapè bhâjângnga ta' tinggal. Nalèkana adhinggal dhunnya ka'dinto ollè 5 taon nèka, èbukka' kobhurânna nèka, ponapa? Dalam keadaan utuh mayyitta ka'dinto. Cèthagghâ utuh, samowa nèka sè nyamana kaènna nèka utuh 5 taon ka'dinto. Padahal 7 arè bisa diola' ka'dinto, ghi. Ternyata napa rahasiana? Ternyata orèng ka'dinto malarat menghadapi keluargana ètinggal lakèna ka'dinto, sehingga ana' nèka duwâ'ân nèka sè nyarè kasab ka'dinto. Karena nyarè kasab ka'dinto malarat ka'dinto, ghânèka mungkin èsapora Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân orèng alako ka'dinto mon ongghun ongghu ka'dinto ngarè' misalèpon ollè ghânjhârân jhughân ka'dinto. Bisa sebagai penutup dosa ka'dinto. Ca'èpon hadis Nabi mengatakan, "Wa minad dunubi dunuban la yaghfirud dunuba, as-shalatu waz zakatu wal hajju wal umrah, illa as-sa'yu bil iyal." Bâdâ sabâgiyân dhusa ta' èsapora sè Allah Subhanahu wa Ta'ala, as-shalat belum tentu. Haji, umrah sabbhân taon, napa polè andi' travel? Bhân taon berangkat ka'dinto. Sadhâka jhughâ belum tentu disapora. Tapè bâdâ sèttong orèng disapora dhusana è dhunnya, pasèra? As-sa'yu bil iyal, orèng sè nyarè kasab kaangghuy istri kalabân malarat ka'dinto. Nèka jhughâ bisa mèlang dhusa dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mèdhi ka'dinto, para junandhâ sadhâjâ nèka, kita sè penting niat ponapa ka'dinto. Niat dhunnya kalabân kabhâghusân nèka. Ndak ada dhunnya nèka jhubâ'. Kaulâ bahkan mengatakan bâdâ kèyaè apidato, jhâ' songghuna dhunnya nèka jhubâ', tapè kèyaèna manabi acaramah, ta' ècabisi, ngoso'. Mon kaulâ, penting. Mon ta' ècabisi, èantos. Mon sobung, mon tèpès, konè' ana'a polè. WA, jhâ' patè' HP-na. Tapè enten kaulâ nèka, bhender. Jhâ' cabisan ghânèka. Dhâddhi, mèdhi ka'dinto para junandhâ, penting nyarè dhunnya nèka. Mencari dunia, sè penting niatnya saè, niatta kaangghuy untuk nafkah. Bahkan ca'èpon hadis Nabi, "Man talabad dunya halalan, wa ta'attufan al mas'alah, wa nafaqan ala ahlihi, wallahu wa wajhuhu kal qamari." Pasèra orèng sè nyarè dhunnya sè halal, kaangghuy ènafkahi ana', kaangghuy ènafkahi keluarga, bân sopajâ ta' ngamen mènta-mènta ka masyarakat, maka orèng nèka paghi' è hari kiamat bhâkal apangghi Allah Subhanahu wa Ta'ala bân mowana kadhi bulân pornama. Dhâddhi paghi' mon bâdâ nèka orèng malem pornama, robâna nèka berarti nèka orèng yang benar-benar mencari dunia, tapè tojjhuwân ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena untuk anafkah ka'dinto, nèka adalah bhâkal ghânjhâr Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu nèka sadhâjâ pon katondhu, maka butuh musik. Cek. Bânnya' dhunnya binè raddhin, ta' ngèbâ matè. Nèngka bhâi sangona patè. Bânnya' dhunnya binè glowing, ta' ghibâ matè. Ta' bisa ghâbây sango patè. Jhâ' pang-ghâmpang mon atèngka bân acaca. Bisa nyabâbbhâghi maso' ka naraka. Jhâ' pang-ghâmpang mon atèngka bân acaca, bisa sabâbbhâghi maso' ka naraka. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli, alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli, ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli, ya Rabbi salli, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli, ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli, ya Rabbi salli, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Bânnya' dhunnya binè raddhin, ta' ghibâ matè, ta' bisa ghâbây sango patè. Bânnya' dhunnya binè kowing, ta' ghibâ matè, ta' bisa ghâbây sango patè. Sadhâka èlmo bân ana' sè soleh, nèka sè ngalir sampè' matè. Sadhâka èlmo bân ana' sè soleh, nèka sè bisa ghâbây sango patè. Kaulâ napsèrana'a nyanyian ka'dinto. Ponapa maksodèpon? Betul, apa sè èdhâbuwaghi Bul ka'dinto. Pernah ketika Rasulullah ètanya'aghi, "Ya Rasulullah, ponapa sè bânnya' orèng sè nyebabkan orèng nèka maso' naraka?" Kenapa? Dhâbuna Rasulullah adalah al-famu, yaitu mulut. Dua adalah mulut bâbâ. Ghânèka sè bânnya' mamaso' ka naraka. Maka orèng ka'dinto kadhâng lakona teppa', kadhâng ibâdâna bhâghus, tapè kadhâng kala lèsanna ka'dinto ta' bhâghus nèka kadhâng ka'dinto nyebabkan ka naraka. Pernah suatu ketika ada seorang binè', orèng binè' nèka ahli ibadah. Manabi malem nèka tahajjud. Manabi kita bânnè tahajjud, tahanyot. Manabi sèyang, napa lakona? Apowasa ka'dinto. Itu kerjaanna terros selama hidup ka'dinto. Tapè ka tatangghâ sè nyama lèsanna nèka poko'na menyakitkan kepada tetangga. Bisik-bisik tetangga. Akhirnya ketika adhingghâl dhunnya, sahabat Nabi adhâbu, "Ya Rasulullah, sè fulan ka'dinto adhingghâl dhunnya ka'dinto nèka ahli sowarghâ ka'dinto." Akhirnya ponapa? Kata Rasulullah, "La, tidak. Bal finnar, ahli naraka." Atanya, "Ta' mungkin ka'dinto Rasulullah, nèka manabi malem nèka tahajjud, manabi sèyang nèka powasa ka'dinto." Napa ca'èpon Rasulullah? "Enjâ', ta' maso' sowarghâ bânnè karna powasana, bânnè karna ibâdâna, bânnè karna powasana bân tahajjudda sè maso' sowarghâ, tapè karna serrèng nyakè'è tatangghâna, lèsanna ta' salamet ghânèka, ghârâ-ghârâ ghânèka bisa maso' ahli naraka ka'dinto nèka." Maka, ajâgâ lèsan nèka cè' pentingnga ka'dinto. Makana ca'èpon orèng mon bânnya' bhânta nèka bânnya' salana. "Man kasura kalamuhu kasura khata'uhu." Pasèra orèng sè bânnya' abhânta, maka bânnya' kalèrona. "Man kasura khata'uhu kasura dzunubuhu." Pasèra orèng sè bânnya' salana, bânnya' dhusana. "Man kasura dzunubuhu dakhalatin nar." Pasèra orèng sè bânnya' dhusana, maka maso' naraka. Maka bapa'-bapa' ka'dinto bâdâ carana. Ca'èpon kitab An-Nazili adhâbuwaghi, manabi panjhennengngan ngaghungè binè carèmè, onèng carèmè, CRM. Karna ca'èpon Imam Ghazali adhâbu, "As-sabru 'alan nisa mimma yamtahinu bil auliya." Orèng wali ka'dinto ojhânna orèng binè'. Tekka' kadhâng kèyaè ka'dinto kadhâng kala binèna bânnya' sè carèmè. Alhamdulillah, kaulâ ta' carèmè binè kaulâ. Ghi' ta' onèng napa potongan takwa atau sè towa atau tidak apa ka'dinto. Lha nèka bâdâ carana. Bapa' ka'ènto, panjhennengngan mon andi' binè ka'ènto carèmè, nèka manabi malem asarèn nèka, asarèn, tegghu' bibirra ka'ènto, baca shalawat lo kalè. Sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, tegghu' bibirra. Bâtek ka'ènto nèka. Mon jâgâ, insyaallah nèka lagghuna ta' kèra ambu acaramah. Tello arè tello malem ta' kèra ambu ghânèka. Ghânèka carana. Lah, kenapa? Karena binè' nèka kan Siti Hawa. Onèng Siti Hawa, Siti Hawa, wa, wa, wa. Mon bi' Adam, bi' lakè' Adam, diam. Adam, diam. Mon binè' Siti Hawa, wa, wa, wa. Sè ghellâ' nèka berarti pengalaman. Lah, bârâ carana ka'dinto. Panjhennengngan manabi ngaghungè binè nèka ta' patè carèmè ka'dinto, ca'-ngoca' malolo nèka, mon dâteng dâri lowar ka'ènto, misal di kantor atau dâteng dâri sabâ nèka, maso' ka compo' nèka, bâcaè, "Assalamualaikum, wassalamualaikum wa ala ibadis sholihin." Tello kalè. Mon sobung perubahan, ètambâi dengan kulhu. Mon pagghun ghi' nèka, pagghun ghi' santa', pagghun ta' obâ sakalè nèka, tello kalè bâca. Mon ta' bisa, tambâi ayat kursi. Ka'dinto ayat kursi pagghun carèmè ka'ènto, perubahan ka'ènto. Maka bârâ carana ka'ènto buwâng ayatta, kala' korsèna. Kadhi napa? Bâtek ka'dinto nèka, insyaallah sè binè' nèka bhâkal sabbhâr, tadâ' monyèna diinfus maso' rumah sakit. Sè bapa'-bapa' ka'dinto napa? Maso' polisi. Lah, artèna dalam keluarga nèka pasti terjadi perbedaan-perbedaan ka'dinto, tapè nèka pasabbhâr ka'dinto nèka. Jangankan pasèra, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nèka palèng bângalna orèng. Sètan, jin, malaèkat ka'dinto buru ka'dinto nèka. Tapè tako' ka binèna. Makana mon bâdâ orèng ka'dinto nèka bângalan nèka, jagoan, belum tentu nèka jagoan, kadhâng ka binèna tako' kadhâng kala ka'dinto nèka. Apa-sapa saè ka binè' nèka. Dhâddhi, nèka pentingnga ajâgâ lisan ka'dinto. Karena ponapa? Karena ajâgâ lisan nèka adalah ini merupakan tanda-tanda orèng nèka adalah takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana ca'èpon hadis Nabi sebbhuttaghi, "Al-muslimuna man salima lisanuhu wa yaduhu wa rijluhu." Orèng muslim yang benar ka'dinto salamet lisanna. Tapè ta' ponapa ca'-ngoca' ka'dinto, penting jhughâ ka'dinto. Makana bâdâ sèttong orèng wali ka'dinto di Yaman. Di Yaman nèka bâdâ sèttong orèng wali, nèka dhâddhi wali gara-gara èghighiri binèna. Dhâddhi panjhennengngan nèka, lakèna manabi terro dhâddhi wali nèka, ca'-koca'è nèka. Mon ta' pandâ' omor. Dhâddhi wali ongghu ka'dinto nèka. Gara-gara èca'-koca'è nèka andi' kahebatan ka'dinto, karena gara èghighiri oleh binèna ka'dinto nèka. Karena dhâddhi nèka ka'dinto, maka kita è dâlem odi' ka'dinto nèka hanya sementara. Napa bhuru èsebbhuttaghi ta' akan èghibâ sadhâjâ ka'dinto, bhendher ka'dinto nèka. È dhunnya nèka sakejjhâ' ka'dinto. Napa polè samangkèn ka'dinto, lagghuna malem, lagghuna nunggu HP, ètemmo asar. Asar ètemmo maghrib. Lagghuna, lagghu polè ka'dinto. Ceppetta ka'dinto nèka tandhâ-tandhâ para' kèyamatta ka'dinto ponèka. Bân orèng neng è dhunnya nèka, è dhunnya nèka adil dhunnya, belum selesai urusan. Maso' ka kobhurân ka'dinto bisa èsèksa macem tello'. Sèttong orèng nèka èsapora dhusana, berarti orèng ka'dinto èkobhur salamet, di padang mahsyar salamet, di hari kiamat maso' sowarghâ. Manabi sapora ka'dinto. Lah, orang ka'dinto sè nanti yang berat nèka ketika di padang mahsyar. Saponapa taon ka'dinto? 50 taon ngantos. Matahari ka'dinto saka'dinto dekatta ka cèthak ka'dinto nèka. Dhâddhi orèng yang suka baca salawat, ca'èpon nanti di hari kiamat akan ada ondhem ka'dinto yang datang ka'dinto. Bân orèng saleh, orèng yang bagus nèko ta' aromasa 50 taon ka'dinto. Bahkan aromasa pèra' 2 jam ka'dinto atau kiamat ka'dinto. Orèng kafir pun bân orèng munafik ka'dinto dhibi' nèka di padang mahsyar nèka ta' kowat ka'dinto. Napa jawabanna? "Ya Rabb, akhrijni min hadzal buq'ati walau finnar." Ya Allah, abdhina pakalowar dâri tempat ka'dinto, sanajjhân maso' ka apoy naraka. Èsangka apoy naraka nèka dhemmang kèrana ta' berrâ' ka'dinto nèka. Kita alhamdulillah, è ka'dinto nèka kita abhâjâng asor lèma bâkto, la nèka sebagai tandhâ-tandhâ kaangghuy kita untuk kaontongan fid dunya wal akhirah. Ibu-ibu ngabâssaghi ka'dinto mèrèng-mèrèng, tako' katondhu. Kadhâng kala bâdâ sè hoso' ka'dinto nondhu'. Bânnè hoso', hujan lokal. Nah, maka silakan musik. صلوا على النبي محمد. Dhu anapa lako majâu dâri sè kobâsa? Sanajjhân atè lako loppa, marghâna jâu dâri ibâdâna. Semuanya angkat suaranya. Oh, mala matem bâdâng è mèmpè tèra' nyonarè. Mala matem tèra' nyonarè. Sè kerrong Kanjeng Nabi. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' kerrongnga, terro sè apangghiyâ Nabi Muhammad sè molja. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' kerrongnga, terro sè apangghiyâ Nabi Muhammad sè molja. Salatullah. Semuanya. Salamullah ala Taha, ala Taha Rasulillah. Angkat tangannya lebih tinggi lagi, semua. Salatullah, salamullah ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Taha, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Oh, mala bâdâ è atè, matem bâdâ è mèmpè. Tèra' nyonarè nur ajunan Ghustè. Terro sè apangghiyâ Nabi Muhammad sè molja. Atè dhu cè' kerrongnga, atè ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Oh, malla. Ya Rasulullah. Pèra' nyonarè. Nur ajunan Ghustè. Malla. Madda. Pèra' nyonarè. Nur ajunan Ghustè. Atè dhu cerrong, atè dhu cerrong, terro sè apangghiyâ. Angkat tangannya lagi semuanya, dua-duanya. Atè dhu cerrong, atè dhu cerrong, terro sè apangghiyâ Nabi Muhammad sè molja. Shalatullah, Rasulullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' terro sè apangghiyâ Nabi Muhammad sè molja. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' kerrongnga, terro sè apangghiyâ Nabi Muhammad sè molja. Para ajunan sadhâjâ, tènggâl mojjhâghi, rangghiyâ lagu ghi' bhuru ka'dinto. Pentingnya orèng maca shalawat. Shalawat ka'dinto, walaupun sobung ghuruna èbâca nèka kèngèng. Bahkan èdhâbuwâghi oleh ulama dari Timur Tengah namanya Syekh Ali Jum'ah dhâbu, "Man lam yakun lahu syaikhun falyusalli alfa salawatin." Pasèra orèng sè ta' ngangghuy ghuru, ghuru mursyid, ghuru tarekat, maka orèng ka'dinto cokop maca shalawat saarè palèng sakonè' 1000. Tapè maksodna rèya èbâca 1000 ka'dinto bhurung sè atana'a, ca'èpon sè ngarè'a. Ka'dinto palèng pandâ' adalah sallallahu Muhammad. Nèka èsebbhut kalabân shalawat Jibril. Manabi di Indonesia, bhunten, shalawat Haider ca'èpon. Napa bhidhâna? Èsebbhut shalawat Jibril karena waktu ka'dinto Nabi Adam alaihissalam nèka èpakabin, setelah dikawinkan itu kawin nèka ta' menjadi mas kawin, ètegghu'a ka'dinto, "Wahai Adam, jhâ' kabhuru bâ'na negghu' ka Siti Hawa, bâ'na kodhu majâr mas kawin ghâllu." Napa mas kawinna ca'èpon? Ètengghu ka'dinto, tengghu. Pas ètengghu ka'dinto di attas sowarghâ nèka, napa? "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Maca shalawat, ètonton oleh Malaikat Jibril maca, "Sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad," bhuru bâ'na, ini adalah mas kawinna bâ'na kaangghuy akabin kepada Siti Hawa ka'dinto. Pas ènyamaè sebbhut kalabân shalawat Jibril. Sè nomer duwâ' èsebbhut kalabân shalawat Haider. Kenapa? Karena sè bânnya' sè ajhâsâ' ka'dinto sè aparèng ka kèyaè, ka Sunana Ampel bahkan, manabi orèng lambâ' nèka atapa, manabi mangkèn bânnè atapa, atapet. Bânnè atapa, manabi orèng lambâ' korang ngakan, mènè samangkèn nè' sakonè' ngakan. Alias ngakan malolo. Lha ka'dinto nèka adalah Sunan Ampel nèka langsung ètonton, ètalkèn kaangghuy maca sallallahu Muhammad ka'dinto kaangghuy tekka hajhât ka'dinto. Dhâddhi orèng nèka manabi ingin tekka hajhât, èpakon maca shalawat. Bân shalawat Badar ghi' bhuru ka'dinto, pasèra sè ngarang ka'dinto? Orèng Indonesia, Orèng Banyuwangi asalla ka'dinto. Ternyata napa? Salawat nèka bisa mengusir kepada PKI. Dhâddhi salawat-salawat ka'dinto sè èbâca sadhâjâ nèka, walaupun sambi, iyâ, jhâ' joget, ghi. Sè penting jhâ' ta' napa, mangkèn ghârâ' tangkil kan, ghi. Sè penting jhâ' tongkèng, bukan nèka bahaya ka'dinto, dhâggi' nèka matènggu, mon bisa bahaya ka'dinto, bahaya ka'dinto. Lah nèka adalah kèngèng sadhâjâna ka'dinto. Bâdâ salawat tunjina. Salawat tunjina nèka ponapa ka'dinto? Nèka bâdâ nyamana Syekh Ad-Dharir. Syekh Musa Ad-Dharir ka'dinto orèng towa nèka, nèka dalam keadaan pernah buta ka'dinto. Nalèkana nompa' kapal, parao ka'dinto, di kapal nèka bâdâ ombâ' rajâ, bâdâ angèn, bâdâ kèlap ka'dinto. Ca'èpon orèng kapal nèka, tidak ada satu pun harapan kehidupan, pasti ka'dinto tenggelam kapal ka'dinto nèka ca'èpon. Lah Syekh Ad-Dharir ka'dinto asarèn amèmpè ka'dinto. Èrabui sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èrabui sareng Rasulullah, ètalkèn, "Bâ'na hendaklah membaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat," sampè' ka budi ka'dinto. Bâ'na bâca bân sè nyamana panompang-panompang nèka. Sadhâjâ panompang nèka dâpa' maca 10 kalè ka'dinto, angèn sobung. Ombâ' nèka sobung, kèlap sobung nèka. Akhirnya ponapa? Salamet ka'dinto. Napa artèna? Salawat munjat ka'dinto adalah langsung Rasulullah èjâsa'aghi kepada Musa Ad-Dharir ka'dinto nèka. Dhâddhi ponapa? Salawat sadhâjâ nèka bâdâ sambhunganna èpon dâ' ka para ulama-ulama sè ngarang ka'dinto. Sadhâjâ salawat ka'dinto èbâca. Pernah satu ketika orèng Wahabi, orèng Wahabi nèka, orèng Salafi, orèng Salafi jenggote lancung, Salafi nèka sala kabbhi. Artèna, orèng maca salawat haram, orèng atahlil bid'ah, orèng ka kobhur nèka haram, ca'èpon ka'dinto, nèka Salafi. Salafi nèka napa? Sala kabbhi. Ghânèka adalah pernah atanya kepada Sayyid ka'dinto, Sayyid Muhammad Al-Maliki, "Ya Sayyid, ma fa'alallahu, ponapa Pangèran panjhennengngan sè èlakonè samangkèn ka'dinto?" Napa ca'èpon Sayyid? Allah ka'dinto samangkèn maca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto nèka. Ternyata betul, satu-satunya Allah, misalèpon makon wajib abhâjâng, Allah ta' abhâjâng. Allah mawajib zakat, Allah ta' zakat. Tapi ketika maca salawat, Allah dhibi' ka'dinto sè marènta ka bâ' dhibi' membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka saè ka'dinto manabi kegiatan-kegiatan nèka kalabân bâdâ salawatan, ta' napa diterjemahaghi ka bhâsa Madhurâ, tapè bâdâ salawatta ka'dinto malè ghânjhârân. Tapè salawatta ka'dinto jhâ' sampè' kadhâng kala ya macem-macem, abinè duwâ' kadhâng kala ka'dinto. Kenapa? Bâdâ sèttong orèng anyanyi abinè duwâ'. Acarèta, anyanyi nèka pangamen è adâ'na orèng abinè duwâ' ka'dinto. Bu-ibu rowa atokar ka'dinto. Èngghi èsèpat ollè rajina ka'dinto sè abinè duwâ' ka'dinto. Dhâddhi, mèdhi ka'dinto, maca salawat ka'dinto adalah nèka ollè ghânjhârân sakalèpon terro èalemma mattowa misalèpon, terro èalemma binè misalèpon, ta' ponapa. Tapè jhâ' maca salawat tengnga malem, jam 2 malem, èsèpat orèng. Mon jam malem nèka. Ta' ponapa ka'dinto salawat nèka satu-satunya ibadah sè diragukan nèka pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah membaca salawat Rasulullah. Bân ghi' bhuru jelassaghi tentang Rasulullah nèka, pasti ada sosok Rasulullah nèka. Rasulullah nèka manusia sempurna. Èsebbhut kalabân al-insanul kamil, manossa samporna. Ghir-ghiri'na bhâghus ka'dinto, pangabâssa bhâghus ka'dinto, panona manis. Mon kita kadhâng kala bânnè manis, manis pa. Manabi kita. Kita kadhâng kala Rasulullah tèngghi, kita tèngghi ghâllu. Pas dhâddhi bhâsa Inggris nyamana lonjor. Rasulullah nèka lengkap sadhâjâna ka'dinto. Bahkan Nabi Yusuf alaihissalam ka'dinto kala ghântengnga. Nabi Yusuf nèka pèra' sarapa persen ka'dinto? 25% ka'dinto. Lebih jauh Rasulullah lebih tampan nèka. Pertanyaan, aponapa ma' orèng nèka sobung sè terpengaruh kepada siapa? Rasulullah ka'dinto padahal ghântheng ka'dinto, ternyata napa? Ditotop oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kemauannya. Kenapa? Ada hijab di dalamnya ka'dinto yang dimunculkan adalah haibah wa waqarah, yaitu kewibawaan Rasulullah ka'dinto, sehingga orèng binè' sobung carètana sè ngaonèng ka'dinto katampanan Rasulullah ka'dinto. Bâdâ sèttong sahabat Nabi binè' ka'dinto. Sahabat Nabi nèka binè', ternyata beliau ka'dinto ponapa nèka, ngoladhi langsung Rasulullah ka'dinto, aslina ka'dinto, tidak ada hijab ka'dinto, kalènger. Kalènger ka'dinto. Dâri ta' kowatta ngoladhi Rasulullah dâri sakèng ghântengnga ka'dinto nèka. Makana èdhâbuwâghi dalam kitab Al-Insanul Kamil, maka Rasulullah nèka walaupun lebih tampan dari Nabi Yusuf alaihissalam, tapè orèng binè' nèka ta' mungkin jatuh cinta. Kenapa? Terhijab, apa, ada penghalang, ta' mungkin bisa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto, dâri sakèng wibawana, bân ka'dinto adalah dihalangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân Rasulullah nèka sikapnya pun juga, manabi bu-dhâbu bân orèng ka'dinto, Rasulullah nèka ponapa nèka? Sadhâjâ nèka baik sadhâjâ. Dhâddhi sobung orèng carètana sè jhubâ' bhâghus dâri Rasulullah, bân dihargai. Mon kita kan laèn, wis tong kèyaè ka'dinto èdhâbuwi dâri santrèna malèngos. Rasulullah pun ta' malèngos ka'dinto. Bâdâ namanya bin As ka'dinto. Terlalu pede. Napa pede nèka? MPJ. Apa MPJ? Mapaju. Mon PJA, paju asli. MPJ, mapaju ka'dinto. Dhâddhi karana Rasulullah nèka ngoladhi dhibi'na ta' bu-ambu nèka, ngoladhi terros nèka, seakan-akan dirinya paling hebat di antara sahabat Nabi ka'dinto. Langsung atanya ka'dinto, "Ya Rasulullah, abdhina ka'dinto mana utama mon panjhennengngan daripada Abu Bakar ka'dinto?" Napa dhâbuna? Abu Bakar lebih utama. Abdhina mana lebih utama dengan Umar? Lebih utama Umar. Abdhina mana utama dengan Utsman ka'dinto? Utsman lebih utama nèka. Polana terros èjhelling Rasulullah ka'dinto, tèngghu Rasulullah ka'dinto, pede orèngnga ka'dinto. Akhèrra ponapa? Kas tangko atanya, jhâ' nowa abâ' nèka ètangalè jhâ' Rasulullah palèng cinta ka sahabat sè empa' ka'dinto. Dhâddhi, nèka maca salawat ka'dinto. Bân orèng sè maca salawat ka'dinto, mahallul qiyam ca'èpon. Nèka adalah Rasulullah nèka rabu. Apa kata hadis Nabi? "Man shalla ala qabri sami'tuhu." Pasèra orèng sè ngoladhi, sè maca salawat di attas tang ghubur engko', sami'tuhu, engko' ngèdhing, engko' bisa jawab. Panjhennengngan misalèpon entar ka Mekkah, bânnè Mekkasan. Maca salawat Rasulullah, salam, dijawab Rasulullah. Tapè, "Man shalla alayya na'iyan ablaghtuhu." Pasèra orèng sè maca salawat jhâu dâri tang ghubur engko', termasuk dhisa Blimbing ka'dinto, ablaghtuhu, engko' bhâkal dâpa' ka tempat ka'dinto. Kenapa kita tidak pernah mendengarkan Rasulullah datang? Mungkin karena dosa-dosa yang terlalu banyak. Terlalu banyak nèngghu HP, ta' bu-ambu WA-WA. Napa polè sè WA-WA sè bengkang-bengkang, bengkang to. Èngghi ta' rabu Rasulullah ka'dinto nèka. Dhâddhi nèka mungkin banyak dosa-dosa yang kita lakukan, sehingga ka'dinto menjadi penghalang kita sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para junat sadhâjâ sè tèngghul jagi. Maka, ampon rabu Habib ghi? Belum. Bâ' kadhibi' nèka kaulâ berarti nèka ceramah. Nèka berapa jam nèka? Ibu-ibu ca'na anu, tapè bhâghussa ibu-ibu nèka anu, kerudungnga bersih merah, ka'dinto bersih konèng. Nèka seragam kompolan napa hadra ka'dinto? Kaulâ kabât tako' bâdâ kompolan hadra ka'dinto nèka. Maksana nèngghu dhisa ka'dinto luar biasa ibu-ibu nèka ngangghuy kerudung sadhâjâ nèka. Saèng kerudungnga anyar-anyar. Napa bhuru èangghuy, napa bhuru mellè? Kaulâ ngaghungè tatangghâ ka'dinto è compo'. Nèka lambâ', moy lambâ' nèka ta' pernah ngangghuy kerudung. Ca'èpon ngangghuy kerudung nèka bâ sowarghâ ca'èpon. Ta' gaul ca'èpon. Nèka ta' pernah kerudung. Samangkèn nèka ollèpon, ollè sakè' 30 taon, mangkèn ka'dinto ngangghuy kerudung terros. Ta' pernah ocot, ta' pernah locot anona, kerudungnga ka'dinto. Ta' pernah lepas ka'dinto kerudungnga ghânèka. Pas ètanya'aghi marè dhâng ghulâna, "Alhamdulillah, Bu, panjhennengngan samangkèn nèka pon ngangghuy kerudung, sampèyan pon takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala." Napa jawabanna? "Kaulâ bânnè takwa. Kaulâ nèka ngangghuy kerudung todus ka tatangghâ. Anapa? Bânnya' obânna. Silakan lanjutkan ibu-ibu ngantos nèka. Silakan lagu, musik. Mapelles mon oca'na ta' lebur pabhântana, polana bhidhâ bân laènna. Orèng sè nganalè'è belum tentu padâ, kadhâng rogi, kadhâng jhâjâ. Allah Maha Kobâsa, sè nyèpta makhlukka bân sè ngator rajhekkèna. Mon ghi' èpaodi'i, ta' kèra èdina, penting bâdâ usahana. Bilâ enga' dâ' oca'na, atè bulâ apangrasa, amarghâ kabâdâ'ân bulâ sè ta' samporna. Kadhâng pas èhina, kadhâng pas èhina, marghâ kakoranganna. Al-hijratu rihlatu adina, amalal Islam ala nadina, fasalamullahi alal hadi wal qaumun. Yuraddidu amina, yuraddidu amina, yuraddidu amina. Al-hijratu rihlatu adina, amalal Islam ala nadina, fasalamullahi alal hadi wal qaumun. Yuraddidu amina, yuraddidu amina, yuraddidu amina. Mapelles mon oca'na ta' lebur pabhântana, polana bhidhâ bân laènna. Orèng sè nganalè'è belum tentu padâ, kadhâng rogi, kadhâng jhâjâ. Allah Maha Kobâsa, sè nyèpta makhlukka bân sè ngator rajhekkèna. Mon ghi' èpaodi'i, ta' kèra èdina, penting bâdâ usahana. Al-hijratu rihlatu adina, amalal Islam ala nadina, fasalamullahi alal hadi wal qaumun. Yuraddidu amina, yuraddidu amina, yuraddidu amina. Lagu ghi' bhuru ka'dinto tentang masalah rizki, ghi. Rizki yang paling utama adalah anak. Dan anak ketika berhasil dalam ilmu pengetahuan, ka'dinto sè palèng, amal sè palèng sangat luar biasa. Karena ponapa? Karena anak ka'dinto dhâggi' di hari kiamat. Misalèpon rèng seppona nèka maso' naraka, misalèpon. Maka bâdâ sèttong orèng lambâ' na'-kana' nèka, orèng towana nèka pon maso' naraka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena amalla korang. Ternyata ana' ka'dinto karena sukses, alèm, tapè bânnè alèm pènter, amalla bhâghus ka'dinto, "Ya Allah, abdhina ta' sanggup ka'dinto maso' sowarghâ. Bân maso' sowarghâ. Bhunten, ya Allah, ka'dinto. Abdhina ka'dinto ngangghuy rèng seppo duwâ' ka'dinto. Nèka sè ambiayai bhâdhân kaulâ ka'dinto selama hidup ka'dinto. Nèka bhâdhân kaulâ ta' akan maso' surga sebelum towa nèka." Akhèrra ponapa? Orèng seppona duwâ'na nèka èpamaso' ka sowarghâ gara-gara ana'na nèka orèng saleh. Tapè sabhâligghèpon, nanti di hari kiamat, bâdâ orèng towana nèka saleh, lakona nèka bhâjâng ibâdâna ka Mekkah, ibâdâna bhâghus ka'dinto, tapè ngaghungè ana' nèka èdina. Minoman, kemudian mabukan ka'dinto, azina ka'dinto. Lah nèka ana' nèka paghi' bhâkal dhâddhi moso orèng towa ka'dinto. Napa dhâggi' nèka? Ketika ana' maso' ka naraka, napa ca'èpon? "Bhunten, ya Allah, abdhina ta' maso' naraka ka'dinto. Orèng towa abdhina ka'dinto tidak pernah memperingati sama sekali, abdhina nontot samangkèn nèka pamaso' naraka jhughâ." Akhèrra ponapa? Sama-sama maso' naraka. Naudzubillahi min dzalik. Maka dhi ka'dinto, ngaghungè ana' nèka penting ka'dinto pendidikan. Pasakola, pakuliah, pasampè' lastarè. Marè SD, SMA, SMP ghi, ma' SMP, SMA, ma' SMA, S1. S1 nèka 4 taon. S1. Titelnya SAG, Sarjana Alam Gaib. Titelnya SPD, ta' alako, sarjana penuh derita. Bâdâ nèka titelnya bâdâ kanca. S1 ngobu enthok. Titelnya SE. Apa SE? Sarjana enthok. Kemudian akuliah polè ka'dinto 2 taon. Nèka titelnya M. Napa? MAG, Magistra Agama. Nèka S2. Manabi pendidikan MPD. Manabi MM, Magister Manajemen. MM ta' alako, posang ngabâ' ka tèmor. Apa MM? Mengmeng. Kemudian di atasnya lagi kuliah polè doktor ka'dinto. Doktor ka'dinto adalah 4 tahun, ada 6 tahun digunakan ka'dinto. Lah, inilah jenjang pendidikan bân parlo ka'dinto diteruskan panjhennengngan, bân orèng ka'dinto tidak memilih siapa orang tua anaknya, siapa orang tuanya ka'dinto. Sè penting andi' kemauan matèngghi bânnya' sè sukses ka'dinto. Bâdâ ka'dinto orèng jengkar, orèng towana biyasa-biyasa ka'dinto, orèng tanè biyasa. Tapè ana'na ka'dinto sukses sampai menjadi Mahkamah Agung. Artijo, nama Profesor Artijo. Orangnya saleh luar biasa ka'dinto, kèng orèngnga koros. Napa koros korang ngakan, napa ponapa ka'dinto langsèng ka'dinto nèka, orèngnga sukses ka'dinto. Kenapa? Orèng seppona lakona bhâghus ka tatangghâ, bhâghus ibadana, bhâghus kepada tatangghâ, maka ana'na menjadi orang sukses ka'dinto. Maka kaangghuy kunci kita kaangghuy ana' nèka sukses, maka ca'èpon di antaranya adalah orèng nèka istiqomah membaca salawat kepada Rasulullah, membaca Al-Qur'an, bân jhughâ bhâghus ka tatangghâ, maka nèka kunci keberhasilan ana', sehingga ana' nèka menjadi orèng molja di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto dhi bhâdhân kaulâ, ngabâssaghi ibu-ibu pon mèrèng-mèrèng, berarti mon mèrèng-mèrèng nèka berarti ka'dinto pon katondhu nèka. Dhâddhi saka'dinto dhi bhâdhân kaulâ, karena dhâggi' akan diteruskan oleh Habib Muhammad Yusuf, akan diteruskan nèka sampè' ca'èpon jam 2 malem. Dhâddhi panjhennengngan siap-siap jam 2 malem, kaulâ ta' kowat, palèng padâ kaadâ' katondhu. Lagghuna kaulâ ngajhârâ ka'dinto nèka. Dhâddhi panjhennengngan sampè' jam 2 asalawadan ka'dinto, sapèna dhigghel ghâllu jhâ' pakanè. Embi'-embi' jhâ' pakanè. Wahai embi', maaf. Maafkan diriku, kamu sekarang ditunda makannya. Nèka. Saya tahu bhâdhân kaulâ, "Wa qad yurja bi jarhi bur'un, wala bur'un lima jarhal lisan." Kalau pedang melukai tubuh pasti sembuh, Tapi kalau insan ke hati, ke mana ombak ndak dicari? Kacepot ghulâna potè, salopot panjhennengngan kodhu ngartè. Kacepot ghulâna mèra, salopot panjhennengngan kodhu nyapora. Kacepot ghulâna biru, salopot panjhennengngan kodhu buru. Kacepot ghulâna konèng, salopot panjhennengngan kodhu onèng. Kacepot ghulâna coklat, salopot panjhennengngan kodhu mencela'. Saka'dinto mator kaulâ, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.